Ya maincé dec siner, koum siner, manúic ehón bonduk loi duñrer Arkanor zobinor uore, tóile ekkán beci mozbuti ciz Arkanor zobinot aigiyói. Ehón Mondur fura anase kanase border ziyán asé, Bangalor 270 kilomitar, ne naki 220 kilomitar. Yíanor mazé Mog bagi beggún aiyóre border ósi felaiyé. Ítara fura program héndilla goijjé. Border ziyán asé, yíanor guñça ósi felaibó, border yíanor tí tuáñrare asá zaba goittó nodibó. Mosibot ódode tuáñra. Neta ókkolore edin fusár goríba de, tuáñrare dan gorí border ósibó. Border ottí tuáñrare ar faraitó nodibó, faraitó nodibólla ítara ekula aiyóre gáñthi ókkol maribó. Ítara yíanore Korbolla moidan banaibó Moge. Cáb Bazar, Antala, Bottola, Nenebasa, Boddaijja, Cóñçodaijja, uore onse ber háre Nemere Taiyóte cúru gorí Bekkuariya. Utu Nemere Krauk foijjonto yíanore de asé hítarar main gáñthi banaibó. Añárar zeddúr bafa mozin, ítarar main gáñthi banaibó. Toi main gáñthi banaibó, ítara eçe tuáñrare ekule faraitó nodibó ar. Biccác nai. Mos border dóri felaibó de, hintu manúic farar de yián ítara mukammel zaner. Hintu farai faraiyóre uán gorer de yián zaner. Toi eçe ítara Bangalor border ottí de asé kissú media yó kini felaiyé. Somo TV, BD News 24, aró endilla wagaira wagaira TV ókkol ítara thiañ diyóre kinné. Telebicon ola hoóde íba, age hoóde, duniyair mazé maa dile baf no kuwalaitó de híba uggúa yar zator accíl. Ehón foicá hoóde híbar lalos ze goijjé, hítare zodi maare do, íte baf no mataibó, añáre maare di baade foicá de en hoibó. Telebicon ola zin Bangalor border or mazé, Bangalor border soi gorí táikke de kissú onne besa zaibo ne, endilla táikke de manúic zin asé, hítarare yó Moge thiañ di dóri raikké. Tóile ar Bangalor fura border añárar ekkán zeddúr simenkhai mozin, India, Bangladec, Borma, Sri Lanka, Mri Lankar ókcuk gorór dugga ro zati asé. Ítarar ókcuk re báiyor mazé. Ítara kobi kobi decór sorkari kanun udda no mane. Kiyá tarar uore unti pressure asé, yián eilla no goille tará mari dibo. Sorkari kanun udda no mane, hín fura Bangale zane. Tóile border híyanor mazé tuáñra farai no faro, fán gorí tuáñrare ki gorí felaibó? Ósi dóri felaibó. Tuáñrare yíanottú ósi felaile bútoror manúic iín háiya. Ar ehóno Mog bagiye dhagile mojburi za forer buli hoi zará zor, beci gunárit asó, musolman maribólla zor de. Mog bagiye mataile no zaiyóre mori faille udda cóhid óiba. Yó mazé maramari di mori zor goi dóile udda cóhid óiba. Mor zeddúr buzá mozin. Ehón tuáñrare uldha fatari cíkai de oinno manúic homi giyói. Ek hát zon. Sámmotte hoddin bade zaiyóre hín udda añdi zaibo goi. Kiyólla decór mazé zettór mazé part, decór mazé Rohingya koume zettór mazé bála ekkán ham haram goríbo. E sular mazé ítara uin forai felaibo, hítarattú udda híkka mon óibo, lekin tuáñrare uzai barai dito no saibo. Tuáñrar loiyóre uza maccíle yíanor mazé córme tará niyuri táibo, ekkán tuáñrar aitto aibo. Ítara héngori táibo. Iín óiye de kissú ite berekka homan, cóñço maincór hándan hoilé yó guná óibo. Toi cóñço manúic hoi no fare, mane beggún gaa fiçe 2 mon, 2.5 mon, 3 mon, hé duror bútore fottí koumor manúic zedún asé, edún ehón. Toi manúic inor akol gumra ói giyé de, din giyé de, hítarare zodi Allaye din firai de, hítara óde tuáñrar tarif ókkol raikbo. Baki raká